A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amatana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Doa ilang libati sufiyati kedue setengah ulama ahli tasawuf apa waladun shaghirun anak kang cilik falam ya'rif moko ora weruh sapa ba'du sufiyah lahu kedue waladun shaghir ora weruh khobarun ing khabar salasata ayyamin ing dalem mangsa 3 dina fakila moko diaturke lahu maring ba'dun apa sing diaturke lau sa'altallaha ta'ala mbok iya nyuwuna sira Allah ta'ala ing Allah ta'ala ayyaruddahu ing yen to balekke sapa Allah ing walad alaika ing atase sira. Faqala mongko nuli dawuh sapa ba'du sufiyah i'tiradi utawi oleh milawani ingsun alaihi ing atase Allah fima ing dalem perkara qada kang wis mutus sapa Allah iku asad luweh abot alaya ing atase ingsun min zahabi walati katimbang ilange anak ingsun. Anak kecil anaknya ba'du sufiyah hilang selama 3 hari beliau tidak tahu kabar beritanya. Kemudian dikatakan kepada beliau, mbok iya Tuhan mohon kepada Allah agar Allah mengembalikan anak itu kepadamu. Beliau berkata, i'tiradi alaihi fima qada asaddu alayya min zahabi waladi. Nentangku terhadap Allah dalam perkara-perkara yang telah ia putuskan itu lebih berat bagiku ketimbang hilangnya anakku. Jadi cerita ini memberikan ilmu bahwa janganlah sekali-kali kita ini berseberangan dengan apa-apa yang telah ditakdirkan Allah. Apa-apa yang telah dikehendaki Allah janganlah dilawan. Terimalah dengan sabar dan ridho. Kalaupun toh terpaksa minta dan berdoa kepada Allah, berdoalah, ya Allah berilah aku sabar dan mampu menanggung takdir-takdir dan keputusanmu dengan hati yang rela. Itu ud'uni astajib lakum, mintalah. Nah, supaya mintanya tidak bertentangan dengan kehendak Allah, mintalah kesabaran dan keridoan. Berilah aku sabar dan ridho menerima takdir-takdirmu ya Allah. Nah, wa qala lan dawuh sapa ba'du sadah setengah piro-piro gusti dawe aznabtu nglakoni dosa sapa ingsun zamban ing suci dosa fa ana moko utawi ingsun
iku abeki nangis sapa ingsun alaihi ing atase zamban munzu sittina sanah awit mongso 60 apane sanatan taune. Wa qala lan dawu sapa ba'du sadah aznabtu nglakoni dosa sapa ingsun zamban ing dosa fa ana moko utawi ingsun iku abeki nangis sapa ingsun alaihi ing atase zamban munzu sittina sanah awit mongso suwidak apane sanatan taune. Wa kana lan ono sapa ba'du sadah iku qad ijtihada temen-temen nemen-nemeni sapa ba'du sadah fil ibadati ing dalem ibadah li ajli taubati krana are tobat min zalika zambi saking mengkono-mengkono dosa. Dulu ada seorang ulama, dia melakukan sebuah dosa dan ia nangis karena dosa tersebut selama 60 tahun. Karena dosa tersebut nangis selama 60 tahun. Dan dia karena menjalankan tobat, bersungguh-sungguh menjalankan ibadah. Dan dia ibadahnya bersungguh-sungguh demi melaksanakan tobat dari dosa tersebut. Fakila mengko diaturke lahu maring ba'du opo wa ma zalika zambu lan iku opo zalika zambu utai mengkono-mengkono dosa nopo niku Mbah Kiai kok sampean karena dosa itu nangis selama 60 tahun dan karena dosa itu sampean selama 60 tahun itu ibadahnya bersungguh-sungguh. Dosa apakah itu gerangan Mbah Kiai? Qala dawu sapa ba'du sada kultu ngucap sapa ingsun marrotan ing dalam suci ambalan lisaiin maring suci-wici ngucapake laitahu kana laitahu menawa sayin iku kana wujud apa sayin laitahu menawa sayin iku kana wujud apa sayin. Dosa yang aku lakukan ialah mengucapkan terhadap sesuatu andai ini ada. Andaikan ini ada, nah mengandai-andai itulah sebuah dosaku. Allah tidak menginginkan ada, kok hatiku menginginkan ada. Andai pagi ini hujan, tentu tanaman padiku gayeng. Sementara Allah tidak menginginkan pagi itu hujan. Mengandai-andai dalam hati ini sudah merupakan nantang kehendak Allah, sudah merasa su'ul adab terhadap Allah, merasa berdosa kepada Allah, sehingga ia nangis 60 tahun sebab dosa itu dan bertaubat dengan ibadah bersungguh-sungguh selama 60 tahun. Sedangkan kita sering lebih dari itu, ndak pernah tobat. Wa qala lan dawu sapa ba'du salaf dawe lau kurido lamun den gunting apa jisim ingsun bil maqaridi kelawan pira-pira gunting kana mongko ono iku akhabal luwih demenke ilayya maring ingsun min an akulah katimbang oleh ngucap ingsun lisain maring suci-wici qadahu kang wus mutus sapa Allah ing sain ngucapake laitahu lam yakti menawa Allah iku lam yakti ora mutuske sapa Allah ing sain
Andaikan pagi ini Allah tidak menurunkan hujan, tentu acara mantenan putriku tambah gayeng. Oh, berarti Gusti Allah nurunke hujan ini ndak gayeng ya Pak E. Kok nterunyam banget terhadap Allah toh Pak E. Allah pagi ini menurunkan hujan, sampean malah ngomong ande Allah pagi ini tidak menurunkan hujan, tentu gayeng tamu-tamu kundak kudanan. Oh, berarti Allah ndak gayeng, ndak baik, Allah ndak bener menurunkan hujan pagi ini. Sing bener karepmu ya Pak E. Kepengin genteni Tuhan apa piye? Wa qala lan dawu sapa ba'duhum setengah ulama, mari to loro sapa Al-Junaidu radhiyallahu anhu. Faqala mongko nuli ngucap sapa Junaid, Allahumma hu Allah afini, mugi paring waras tuan ing ingsun. Gusti kula mang paringi waras Gusti. Kula loro awakku panas, seluruh tubuhku menggigil panas. Ndak bisa ngaji mesakne santri-santri Gusti, mang paringi waras Gusti. Nah, andai ndonga seperti itu, kalau menurut syarak sih ndak masalah. Syarak malah menyuruh berdoalah kepada Allah, apapun yang kamu inginkan mintalah kepada Allah. Rupane Gusti, sembuhkanlah sakitku ini agar aku bisa ngaji untuk santri-santri. Mereka jauh dari Banten, dari Sumatera, dari Madura, dari Banyuwangi. Kasihan. Paringi sembuh Gusti. Ucapan seperti ini bagaimana? Fasami among konuli krungu sapa Junaid hatipan ing swara tanpa rupa. Yaqulu kang ngucapake sapa Hatib, malaka waddukhulu baini wa baina mulki. Ma utawi opo iku laka kedhi sira waddukhulu lan manjing baini ing dalem antarane ingsun wa baina mulki lan antarane kraton ingsun. Ada apa kamu itu masuk di antara aku dan antara keratonku? Jadi ada apa kamu itu? Artinya ndak pantas kamu minta kesembuhan itu. Lek kue pancen melebu di hadrohnya Allah. Kalau kepingin hatimu kui wusul melebu di dekat Allah, maka janganlah seperti itu. Mau loro mau sengsoro, ndak usah mbok pikir. Lek waras sing penak kan awakmu. Lek penak ora sengsoro, sing penak ya awakmu. Terus sing dadi pangeran iki awakmu apa Gusti Allah? Kok kowe memperjuangke penake awakmu? Dadi aja pisan-pisan kepengin menakne awakmu, penakno Allah. Carane turuti, taati dan selalu ridho terhadap apa yang diinginkan Allah. Itu menakne Allah. Wa min muqtadiyatiha lan iku setengah saking tatrapane hadhil jumlah aitun kalimalih ayya liko utawiyen to cumantil biqalbi kelawan atine wong opo sayun suwi-wiji minal iktirad saking milawani alal masayikhi wal auliya ing atase guru lan para wali. Setengah dari tatrapan-tatrapane su'ul adab ialah menggantungkan sesuatu, menggantungkan milawani, menggantungkan berseberangan di dalam hati ini, berseberangan terhadap guru dan wali. Jadi masayikh, guru dan wali janganlah kamu seberangi. Apa yang diinginkan guru terimalah dengan ridho dan sabar.
terimalah dengan ridho dan sabar. Santri-santriku ngaji semuanya, inggih Mbak Kiai Fulan, dalem Mbak Kiai, untuk kamu matun ya ke sawah, dicabuti itu suket-suketnya, inggih Mbak Kiai, atimu aja ngedumel. Kenapa sih kok aku yang lain ngaji? Aku ya bangga goblok kan, ora iso pinter-pinter. Ini namanya milawani. Sedangkan gurumu menginginkan kamu seperti itu, terimalah sami'na wa ata'na. Seperti itu, kamu pindah guru lain, ya harus seperti itu juga. Kalau gurunya lain juga begitu, ya begitu. Wal auliya wa ayyaturuka ta'zimahum lan jento ninggal ta'zimahum ing ngegungke masayi wa ikhtiramahum lan mulyake masayi, termasuk su'ul adab ialah milawani atau menentang terhadap guru-gurunya, seperti tidak mengagungkan dan tidak memuliakan. Wa alla yakbala isaratahum lan jento ora nampa sapa wong isaratahum ing isaroe guru, ndak menerima isaroe guru, fima ing dalem barang yusiruna kang padha isaro sapa guru bi kelawan ma alaihi ing atase wong. Kalau gurunya sudah memberikan isyaroh, terimalah isyaroh dari guru itu. Karena guru itu seperti dokter. Guru itu seperti dokter. Apapun isyarahnya dokter, lek kue kepingin sembuh dari penyakitmu, terimalah. Jangan makan yang keras dulu, bubur ya. Iya dok. Pedas dan kecut hindari, jangan dimakan. Iya dok. Begitu Mbah Kiai ya bagaikan dokter. Kamu itu penyakit, kamu itu punya penyakit. Penyakitnya merasa bahwa dirimu itu berharga, bernilai dan mulia, sehingga merasa tidak pantas jabuti rumput di sawah. Agar sifat-sifatmu seperti itu hilang, maka aku beri isyarat, kamu matun padi, matun rumput di sawah, Fulan, yang lain biar ngaji, nurut, supaya kowe iki ben gak panggah duweni sifat gumedilan sombong. Gurumu ngerti kowe iki duwe penyakit opo. Fakot qalu mongko teman-teman dawuh sapa ulama ukukul ustadzin utawi wani-wani pira-pira guru iku la taubatalahu, ora ana tobaté iku lahu kedue ukuk. Wani-wani guru ndak enek tobaté. Wani-wani dokter ya ora enek tobaté. Dilarang mangan pedes, mangan kecut, wani nantang, ya wis gak sembuh-sembuh penyakitmu. Wa qalu lan dawuh sapa ulama aitun khalimalih dawe man utawi sapane wong iku kala lamun ngucapke sapa man li ustadihi maring ustadze man ngucapake 5 krana apa? La yukliku mongko ora bejo sapa man. La yukliku mongko ora bejo sapa man. Dadak ngomong terhadap gurune krana apa? Kenapa? Nah, kenapa guru? Kok dibilang kenapa? Duduknya yang bagus, jangan seperti itu. Memang kenapa ya guru? Nah, kenapa? Wa qala lan dawuh sapa Abul Qasim Al-Qusairi radhiyallahu taala anhu, dawe man utawi sapane wong iku sahiba lamun ngancani sapa man saikhon ing guru minas suyuhi saking pira-pira guru, summa tarada mongko nuli milawani sapa man aling atise saikhon bikol bi kelawan atine
Fakot nakodo mongko temen-temen ngerusak sapa man ahda sohbati ing perjanjian persahabatan. Barang siapa yang menjadikan diri sahabatnya guru, jadi santrinya. Barang siapa yang siap menjadikan diri menjadi santrinya guru, kemudian hatinya berseberangan terhadap guru, maka secara tidak langsung dia telah merusak akad perjanjian persahabatan. Janji persahabatan ini telah dirusak. Di mana yang namanya sahabat harus nurut kepada orang yang disahabati. Wa wajibat lan wajib paling ngatese man apa at-taubatu tobat. Jadi wajib tobat atine wae lho wis seberangan. Itu wajib tobat dan secara tidak langsung merusak perjanjian persahabatan. Karena yang namanya menjadikan diri sahabatnya harus nurut, manut. Niatmu menjadi sahabat apa? Kepingin mencontoh akhlaknya, mencontoh khaliyahnya, mendapatkan ilmunya. Karena itu semuanya aku rela jadi sahabatnya. Kalau Mbah Kiai tidak punya niat menjadi sahabatmu, sahabat Mbah Kiai Allah. Artinya Mbah Kiai tidak butuh kamu, yang dibutuhkan Mbah Kiai Allah. Dan kamu butuh Mbah Kiai supaya kamu tertuntun menuju Allah. Lek kepingin ketuntun, ndak usah nentang apa-apa yang diisyarokan gurumu walaupun dalam hati. Kalau nentang, maka tidak akan wusul-wusul kepada Allah. Kamu akan mahjub sak terus-terusnya. Wa in baqiya namun isi tetep min ahli suluk saking ahli suluk apa sapa qasidun wong kang nyejo lam yasil kang durung busul sapa qasid ila maksudi maring sejaning qasid wal ya'lam moko becik weruwa sapa qasid anna mujibah hajbi ing temen setune perkara kang majibke kaling-kalingane qasid iku iktirodun milawani khomirun kang nutupi kolbahu ing atine qasid. Kalau ada orang yang suluk, orang yang sedang berjalan menuju ke hadrah Allah, menuju terhadap ridho Allah, hatinya ini berjalan mencari ridho Allah dengan rajin sholat malam, zikir, menjaga mata, mulut dan semuanya, hatinya dijaga jangan sampai hubbud dunya dan lain-lain. Itu semuanya namanya berjalan menuju kepada Allah. Kok ndak busul-busul, atine kok nggak nyambung-nyambung Allah, ini kenapa? Maka sadarlah, perkara yang membuat itu tidak lain perlawanan yang telah nutupi atimu ala ba'di suyuhi ing atase setengah guru-gurune qasid. Kamu dalam hatimu berseberangan terhadap pembimbingmu. Itu yang membuat kamu tidak usul-usul. Fi ba'di auqati ing dalam setengah waktu-waktune qasid. Fa inna suyuha maka temesatune guru iku bimang zilatis suproti, iku bimang zilatis suproi, kelawan nganggon-nganggoni utusan lil muridina kedue piro-piro wong kang ngarepke Allah. Jadi syekh atau guru pembimbing itu bagaikan utusan, beliau yang mundar-mandir antara kamu dan Allah. Beliau yang mundar-mandir antara kamu dan Allah, kepingin nuntun kamu menuju Allah. Kalau yang nuntun saja kamu tentang, kamu seberangi, kamu tentang,
ya tentu kamu tidak akan nyampe kepada tujuanmu, wusul kepada Allah. Kowe ra bakal waras-waras saka loromu kapan doktere mbok lawan terus, ojo mangan pedes lan kecut. Iya dok, tapi itu koma ditentang kabeh itu. Ya ora bakal nyampe ke sembuh, tidak bakal sampai kepada tujuanmu rupane sembuh. Qala dawu sapa Al-Qusairi wa fil khobar lan iku ing dalam suci hadis anna saykha utawi dawu anna saykha temen setune guru fi ahli ing dalam ahline saykh iku kan nabi kaya nabi fi ummati ing dalam ummati nabi. Jadi guru itu bagaikan nabi terhadap umat-umatnya. Nabi itu tidak lain menuntun umat-umatnya menuju ridho Allah. Lah nabi itu tidak butuh umat, yang dibutuhkan Allah, sedangkan umat butuh nabi karena mengharap dituntun, dibimbing menuju Allah. Lek kapan kiai kok butuh santri, ya wis kewalik. Pengumuman penerimaan santri baru telah dibuka. Loh kok kiai ini butuh santri? Santri ini mikir-mikir bebas milih. Lek aku seneng sampean ya aku mondok nyang sampean, bae lek ndak ya golek pondok liya. Kuali kudune santrine sing butuh. Bayai pareng derek, saya kepingin tabarukan ngaji. Nah, jauh rumah saya Banten. Begitu. Kalau tidak ada bagaimana? Ya nggak usah, nggak apa-apa, memang tidak butuh. Nggak ada santri bagaimana ya? Ya nggak apa-apa. Dasarnya memang tidak butuh. Dan kiai butuhnya kepada Allah. Jadi udah, bersatulah bersama Allah. Nanti kalau Allah menginginkan, apapun terjadi, dari berbagai penjuru pada datang. Karena digerakkan oleh Allah, kemudian bilang, Mbah Yai, saya kepingin tabarukan. Padahal kamu tidak butuh. Nah harusnya begitu, sebagai imam itu tidak membutuhkan makmum, tapi makmum yang butuh terhadap imam. Dan imam butuhnya terhadap imamnya lagi. Siapa dia? Allah. Fakot kolu wa kadzalika lan kaya mengkono mazkur min su'i adabihi iku setengah saking eleke adabe wong tasadduru utawi metune wong li taklimi wal hidayati krono mulang lan krono nuduhke wa tasdihi lan krono lan watas setiyuhu lan madepe murid lil amri maring perkara wal wilayati lan maring kekuasaan wa mahabbatu lan demene wong lil istitba'i maring den enut wa riyasati lan dadi kepolo wa tarbiyatu lan oleh ngramute murid dil jahi maring pangkat wal hasamati lan den gungke wal qabuli lan den trimo bainan nasi ing dalem antarane menungso wastida'uhu lan aja-ajae murid bisirrihi ing dalem atine murid aja-aja ayyukrama ing yen to den mulyake wa yu'azzama lan den gungke wa yutabarraka lan yen to den ala barokah sopo bihi murid. Termasuk su'ul adab, kalau ada murid keluar untuk ngajar ilmu atau memberikan hidayah kepada orang lain, itu termasuk su'ul adab. Jadi yang tidak usah menengai, kejo boleh kiai ini perintah bulan
kamu ya seminggu sekali keluarlah ke musola sana, bimbinglah rakyat-rakyat masyarakat seawam-awam itu, baru sami'na wa ta'na guru. Kalau tidak diperintah, termasuk su'ul adab sebagai santri, sebagai murid. Jadi su'ul adab. Ataupun kepingin mencari wilayah, atau demen banyak pengikut dan menjadi kepala, jadi mencari wilayah, jadi penguasa, terus demen banyak pengikut dan jadi kepala, ini juga su'ul adab terhadap guru. Walaupun toh sudah boyong, harusnya tetap permisi Mbak Kiai nopo pareng lek kula dados DPR. Jadi tetap permisi Mbak Kiai nopo pareng lek kalau saya mendirikan pondok pesantren, ngajar orang-orang yang kepingin ngaji ini. Begitu namanya. Kalau tidak begitu su'ul adab. Kalau sudah su'ul adab, maka berat hati ini bisa nyambung kepada Allah, bisa wusul kepada Allah, berat. Wa tuqabbalu lan den trimo, wa tuqabbala lan den ambung apa yadu tangane wong, wa yusaru alan den aki-aki sapa wong fi qada'i hawaiji ing dalam tekane keperluane wong. Jadi di hati ini kepingin tangane dicium, karena merasa diri ini sudah ngalim. Itu pun su'ul adab terhadap gurumu, atau kepingin keperluanmu buru-buru diperhatikan, itu juga su'ul adab terhadap gurumu. Terkesan nyaingi, wadzalika utai mengkono-kono tasodur iku min adorril asya, setengah saking perkara-perkara kang melarati bi kelawan wong, wa utawi zalik iku natijatu istighsani, buahe oleh milang-milang baguse wong, lima maring barang, wa kang utawi wong iku alai ngatesi jadi merasa dirinya itu kepingin dicium tangannya ketika salaman, kepingin apa-apa keperluannya buru-buru dipenuhi, itu secara tidak langsung merasa bahwa dirinya itu orang yang bagus, merasa dirinya itu adalah sesuatu, sehingga pantes kalau dicium tangan, kepinginannya serba dipenuhi, wong panjen ngalim. Walaupun seperti itu, tetap itu perkara yang madoroti tanpa izin dari gurunya. Walaupun toh sudah boyong, ya tetap permisi Mbak Yai kula dingeten kepripun. Oh, didikan iku butuh ilmu, warono apa sing mbok uri, berikan ilmumu kepada mereka. Tapi saya kadang-kadang dicium, bagaimana nih Mbak Kiai? Nah, intinya Mbak Kiai tersinggung apa enggak kalau saya digituin? Intinya kan minta izin. Begitu. Wa adamu tafakkudi lan ora anane niti-nitine wong li uyubi maring cacat-cacate wong. Itu tanda-tanda dia menganggap dirinya baik, tanda-tanda dia tidak pernah ngoreksi cacat-cacatnya. Wattiha min nafsihi lan
nyono Allah dirinya, tanda-tanda ndak pernah buruk sangka terhadap dirinya. Dirinya selalu dibaik sangka terus. Fi kulli halin min ahwalihi, ing dalam saben-saben tingkah min ahwalihi saking tingkah-tingkahe wong. Wa dzalika utai mukono-mukono istihsan iku mazmumun minhu winodo minu saking wong. Jadi sifat-sifat seperti itu adalah sifat mazmum, sifat yang winodo. Lah yang terpuji ya permisi itu tadi. Guru saya orang Banten, santri guru, wene ngopo bulan kula teng mriko didadoske masyarakat kiai isaroh guru pripun menawi pareng nggih kula tampa, menawi mboten nggih kula tolak. Kowe kok ngono? Kepengin guru tansah ridho terhadap sikap lan perbuatanku. Itu namanya husnul adab. Adabmu bagus fulan. Kowe pantes calon wali. Nah, wis omahmu ado-ado, wedi lek dimulyake masyarakatmu, wedi lek diangkat kiai, gara-gara gurumu gak ridho. Aku ridho. Nah, itu namanya husnul adab. Kalau tidak begitu su'ul adab. Dan su'ul adab itu mazmumun winodo. Wa qala Abu Utsman lan dawuh sapa Abu Utsman radhiyallahu anhu, la yaro ora ningali sapa akadun wong siji aiba nafsi ing cacate awake akad, wa huwa khali utayi akad iku yastasinu milang-milang bagus sapa akad min nafsi saking awake akad sayan ing suci-wici. Seseorang tidak akan melihat cacat-cacatnya dirinya selama dia menganggap baik dari dirinya, selama dirinya menganggap ada sesuatu yang baik, jadi merasa dirinya punya sesuatu. Jadi selama dirinya merasa punya sesuatu, maka dia tidak akan bisa melihat cacat-cacatnya. Cacatmu opo? Ora pernah diperhatekno, mergo dirinya merasa punya sesuatu. Walaupun punyanya sesuatu itu cuma maca Qur'ane enak. Nah, diakoni wong sak donya enak suarane, membuat dirinya pede, padahal ngajine ora iso, padahal yo ora ganteng, padahal yo ora sugih, wis akeh lah cacate. Mung merasa dia punya kelebihan sitok itu loh, membuat seluruh cacatnya itu tidak pernah diperhatikan, membuat seluruh cacat-cacatnya tidak pernah diperhatikan karena merasa dirinya punya sesuatu. Kalau begitu, biasakanlah bahwa diri ini tidak punya sesuatu apapun yang bisa diandel-andelki. Jadi ya isinya diri ini hina dan asor, tidak punya kelebihan apapun. Dengan begitu akan selalu kontrol dan koreksi diri. Wa innama yarolan angin pesine bisa ningali uyuban nafsi ing cacat-cacate awake wong sapa man wong yatahimuha kang nyipta Allah sapa man ing nafsu fi jami'il akhwal ing dalam sekape pira-pira tingkah. Hanya orang yang selalu buruk sangka terhadap dirinya di seluruh keadaan, dialah yang bisa melihat cacat dan kekurangan diri. Orang yang bisa melihat kekurangan dan cacatnya diri ialah orang yang selalu buruk sangka terhadap dirinya di semua keadaan. Jadi semua keadaan dirinya, perintah apapun, kepingin apapun selalu diburuk sangkain. Kepingin ngene diselidiki, kowe iki punya tujuan apa ya?
kok merintah aku begini, nafsu. Jadi nafsunya perintah begini. Ini punya maksud apa kamu? Kenapa kamu selalu curiga? Curiga, saya selalu buruk sangka dengan kamu. Nah, selama buruk sangka ini tidak hilang-hilang, maka dia akan tahu cacat-cacatnya diri. Wa qala Abu Abdillah wallahu a'lam bissawab.